Tang hi ve tong o. Insunga hung e tha di jong le. Kenga ka khup a chi ka kitu a. Dunlop ka kitu a. Khup a ka toi hi chu. Uicha ho, an gancha ho va banga kiva ta chu. Ne na. I dei i ngaichat jong bazar a pot la hi thei lou, hoima ta hi u keng vel a um ta mangai ta hi lai hi ka va bang ho ka vet a, ka in mai ho ka vet a, mun dang mu lou kei ta chu. Ka keng khat lang kitan lou lou na hung dam doh lang khat. Keng khat pumai hon ka va va in jachat jong ka nei. Ka va va le ka keng khat lang hung put kit. Ti si hon a siu le, a keng khat lang tan le ipi ham. A ki eng sit tu khat lang na, ti khat khu, problem nom ve to, ti tabang khu hi dem ka ti kit na. Ai ti a khat lang, ai ma tabang a chu hung na do ti ni chu. Oh, khat lang chu na tan masa na khat lang chu ima ti lou chu na, ti lai a chu. Ima ti lou. Tua, ka se, chi walking stick a khu ta keng khat a kibai a. Ka va le le chu. 5000 hi kahin choipeh uvin, hiche hi kasei bangin tampi jong kakithopi jou pouve, hijongle, ana lungneo tahih in lang, ana lhase ji tahih in lang, kanam mipiten eingailu uve, eikhohsah uve tia chun nagel a, kipah tah a neisanpeh ding uvin kahung tauve. Kipah e. Kipah e. Kipah e, sopi u naote ho, hiche chu keiho, WhatsApp group ho in, kajo khamkham, kabol thei khamkham u ahin. Kuki Entertainers and the Kuki. Hello, sopite ho, nabonchauvin. Hope Foundation WhatsApp group minin kajana salam kahin bol uvin. Keiho WhatsApp group min, kana chepi jing ma bangin, tuni hi Lamka kihung petpet na hi. Keiho group mina mi khat gavil ding katiu hin, ken jong a condition dan, ipi ipi dan ho hi kahet pon, ka group members ho a kona recommend hung jeh na chu kagavil diu ahin, ipi ti, ichan apha u ham, iti ham ti ho chu amaho toh kahung kihoulim u, kahung kimuto teng uleh ina het cheh diu hitan tin na. Tuhin khatvei a inmun u kalhung tauvin, khatvei tuhin a inmun u galut uving kating, kihoulimna ho, ahilou le kimutona neo neo ho ana veu hite ong le. Okay, hiche lai hi ahin na. Ken jong amun, district headquarter part 3 dan hi, hiche lai lo. District headquarter part 3. In, chu bo, i khat, kani chun district hospital sah lang khoi ati na kei chun. Anu ka jachat ta ma. Simboi munu ma. Simboi ka munu jia jong hi na ka munu jia. Abon a kigom tu la. Sei dinga, amin thao khat loi na eiho, Kuki society sunga dinga. Lam chom che a kimai jia che, min nang na mu nom ti se dei bo jo. Jong kimin thao pi di. Nang ka min thao pen tu a, mi jousen. Hello. Hello. Ajo, ajo, ajo. Oh, ti ko si. Pasal chu kum me hi chu mi a khat nel si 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 ana pasal chu. Numei ang ko mo ni la la. Numei nong ji wa chu sa na ki ni. To ki chu. Koi koi, eiho hi, hi u tam. Eiho si si tau chu. Muntina um sopi u le naote ho, nabonchauvin, nikho pha kahin bol in. Ina sei ma bang, ina het jing ma bang uvin. Tu masang langa jong keiho, group, WhatsApp group, Hope Foundation WhatsApp group tia kakiminvo u, mi tampi hi kaum khom uvin. Hiche ho keiho chun, lhakhat na hin tampi pi vang chun katoh doh jou ji pouvin hijongle, jo khamkham tin, kanei khamkham hi kasep khom jiuvin. Kasei ma banga chu mi tampi pi kakithopi jou lou vang uvin, lhomcha hijongle, achadonna ding be, ahilou le neh thei chohna ding be, lou le ai, akimanchahna thei thei a, ana kimanchah ding sum themcha khat khat hi kagah peh jiu hin, tuni nikho a jong hi, Lamka kihung petpet na hi. Imacha tongdoh louva, in lang ga kile ding chu kanom poi, chutah le, mi Lamka langa sopi u naote ho eimu jouse jong hin, koi vil a nahung ham ahilou le ipi ti ham ti ho hi mi tampi hin eimo kinep pipi jeng ji ahin. Kei hi kineppi thei behseh jong kahi pon, adeh deh a tu chung deh deh hi. Hiche ho mi vil them, ipi them ti ho a hi kihung behseh lou, kin chom a kihung in hinla, kipha a kipha ngal a, in lang kimo le, kile kit ding chu anom poi kati jeh a chu tuni nikho a hi, vil thei khat Lamka sunga, genthei hahsa kitil bou chun, melse ding ahin, kilom jong kilom pon, ga vil dinga kilom, u te, ahilou le nao te, koi hijongle, khat hin hol un tia hi loi le gol ho, sopi u le nao te ho toh, ka group members ho toh kahung kihetto leu, tuni nikho a, jet langa tou i upau hi vil dinga kahung kihou lhah jeh uva chu, tuni nikho a hi a in mun tah a kiche a ama hi kakivil ahin. Chule, ngainom um tahtah, puhnat um tahtah, lainat um tahtah, thusim ho hin sei diu ahin, ajeh chu, tua jong hi namu diu ahitan, i keng khat lang seh seh ahilou le, i kisuhkhah thu a hijongle, nikhat nini i cha thei lou jongle, hahsa khop set, lainat um, puhnat nat um khop set in hinla tu hin, i upau hi akeng ani ni langa um tapon hinkho iti aman ding ham ti hi ga gel a le, ahahsa mama jengin, ama hi, apen a kona hiti ahipon, tumasang jep a kona bou chu hiti pan ahi jeh in, ama thusim ho jong, akisuhkhah dan ho jong in ngai diu ahin, hiche ho masanga chun ipi hile, ama chanchin thu self introduction khat vei ga neisah leu hen kipa um inte. Keima, kei hi kei le Jangthang kahin, Tuibong District Headquarter a cheng kahin, keiho tua hi insunga hi mi thum bou um, kanu, kapa, kei bou ka um u ahi. Ahivang ka u te jong chu aum nauvin ka u te chu le mun dang a cheng uvin. Chen chu hi in ti ti introduction ka bol. Oh, kipa um e. Ahile nang hi ji le cha ho neilou lai ni chu na? Ji le cha ka nei a, ka ji te toh kikhen. Oh. Oh, le le. Ka e dang se um. Tua hi nang le, nanu le napa toh nang bou nom chu na. Ahile, kimanchah kisasa dan hahsa mama ding ahin na. Nanu napa seh seh nang hin nan sin ding nan vet kol ding. Atamjo hi nang hin tia hi in mun na nga dinga um hita na. Henge, chuchu amaho chanchin thu, themkhat ga het dinga lom ahin, ga ha khol thu tapou hitin, boina tampi um thei jin. Tua nang nahung pen a kona hiti hi nahi lou ahin na. Tumasang ham, Hilou, hilou. Tumasanga nakisuhkhah dan ho, ipi ho thu chu nakijajap min ipi iti ham, ti ho chu kihelou na. Akisukha in tuhin akeng ani ni langa um tapoi, ti ho thu vang chu kija ahin hinla, nakisuhkhah dan ipi ti ham ti ho chu, ken jong kahet nom in chutah le chu video hin ve ho jong hin ahet nom diu katahsan in, nakisuhkhah dan chule tuni chan geiya nahinkho man dan ho nangin nahet khamkham nin seipeh leu chun kipa um inte. Kei hi kahung kisuhkhah dan hi, eiho galboi tila chu, firing masapen a chu kana jao kha u. Loi ho toh, iti ham. Ajao lou thei lou. Ti dan diu a mi hin lunggel ahin sei uva, najao ngai teitei uve ti dinmun khat ahin bol diu a chu. Ahipi chu agalkap thip, ahipi jong akihi pon, hijongle nampi ngailutna jeh chun mi alhom tai, mi alhasam tai ti jeh a chun akikon kha ahi. Hiche chu date ijat lang ho chu ahi dem? Date 3 a chu kakon pan u ahitan, ahivang date 3 a kakon u chu mipin jong ahepoi na. Eima le, eima self voluntary hin na. Date 4 a chu ahile min WhatsApp ho a, hiti ho ti thu chom chom adang chu kisei dan tin. Chu hung gin phat a chu chelou theilou a kigel chu eile ei kikoi mo chu. Chi phat a chu kakiche kha hi chu. Kichena chu kahung kisuhkhah hin. Kakisuhkhah doh lang chu gasei dinga. Nanghon nagel dan u, mipi ho, inam mipi nagel dan hi ipi ham tile. Kisuhkhah, firing a kisuh, bomb a kisuhkhah ham, meichang a kikap khah ham. Chibou khu nahon nagel thupi uvin. Ahinla, a bomb hihen lang, athal hilou hijongle, a firing na mun a gajao a kisuhkhah chu, akisuhkhah na chu. A case kibang ahi ti chu kihet u ngai hin. Ahinla, ti hi inam sung uva hin aum behseh pon na. Chu jong kasei nom poi, kakisuhkhah jong ka ime hi, koima kahetsah nom lou. Ahivang mihem chu kihing khom ti khat um jeh a chu kihing khom, kium khom ahi, ahet lou thei lou dinmun phat le, thil ahung kispread phat le chun, kibol mi jousen ahet ahin na. Ajeh a chu ahin het lou ahi. Kakisuhkhah jong chu ipi ham tile, kakisuhkhah na kahet nom le. Gal lai a chu kinop thim hi ham la kihelou na. Kijam le, kilhai le, ki-op le, ipi. Acting jouse kibol hi chu, acting hi jongle na, bol jouse kibol chu. Chua ka ga kichop kha da chu ka keng chu athigui, ka keng pe, ka keng phang na. Athigui jouse tan a, ahi chu jeh a chu, athigui tan pen chu kijop thei talou. Ahi chu jeh a chu, chua pat a chu kipan a, hitia ka keng tong ahin na. Ahi chu a ka keng atan ma jong chu, ana ahin, chua chun, hoilai, hoilai kivetsah in. Alai a, Chinkholam, nu Chinkholam jong ka kivetsah in, aman asei in hi. Ka ga che chun, ka keng ave in, hitia spray ham ipi ham akap in ha bian be le kei jong chu ka keng dam dan dan in ka dingdoh jeng in ka lhai jeng in na, anat val jeh chun. Adam tai tin, kei jong kinem kei chu. Adan chu, hitia mi dammo sah jeng kei chu, kinepna chu ana kinei to. Ahivang chu, hospital a ka um u. Ahi chu hospital a ka um u le, hospital hon chuvang hi kijen thei ponte ti, hapta khat val deu i umsah uvin. Kijen thei tapon ati. Sum le pai nei jong akipoi jongle, hahsa tah in akihol in, sum tamtah kiseng in kijenna chu. Chujou in ahung kipotdoh in, hung potdoh jou dungin hung in mun a hung kijen in, in mun a, ipi ham thinglhang lou hen lang ipi lou jong le kijen in, ahi thei dih pon. Chujou in, upai lou ben, chuphat chun tan teitei ding hung hi phat chun, ka kitan uvin operation ka bol uvin. Tua ga sei ding, iti le phu ham, ipi ham jong chu, kiconcern in, eima nangho chu, kipang thei ponte, ti ho tabang ho in na. Hijongle, ko kisapoi da ho pan jong angai poi ti chu lunggel a kikoi chu. Chujeh chu, ka kitan lou, kitan lou na, ei hi mi khel a kihin na, mi lang a kihi jeh chu. Hoilai gal mun hen lang, ipi mun boina mun jouse ana leng mi kihi jeh chu. Ka keng khat lang kitan lou lou na, ahung damdoh lang khat. Keng khat, pumai hung ka vah vah in jachat jong ka nei. Ka vah vah le, ka keng khat lang hung khut kit. Ti se hon asei u le, keng khat lang tan le ipi ham. Aki engsit tu khat lang na, ti khat khu, problem nom ve to, ti tabang khu hi dem ka ti kit na. Ahi a khat lang, ai ma tabang a chu hung na doh kit ni chu. Oh, khat lang chu na tan masa na, khat lang chu ima ti lou chu na, ti lai a chu. Ima ti lou. Tua, ka sei a, chi walking stick a khu ta keng khat a kibai a. Ka vah le le chu, ka chena ho le na, ka lhatna le a chu, ichang a ki um thei lou chu in a chu. Ei chu in a ka um le ka dammo le hi jeng chu. Ei chu ka vah le na chu, jan khat hi hung khut kit na. Hung khut kit khan ka tia, pot lou hi la ni jan khat ka um jong le, hung kipan cheh kit na. Kipat a chu, jen jong jen lou de, tan doh de, i a pang lou ka tia na. Ka tan doh jeng u, ka tan na hung ti ding chu. Ahivang a chu gel ding a chu. Mihem hi, nop i sah lai chu. Tua hi i nung gel le, nom kisa chu. Chulai a chu ima kigel doh lou chu. Tua hahsat na hi. Koiman het lou chu. Ni vet diu, ahivang a chu ima ni gel lou diu chu. Koiman serious tah a lungthim a koi lou diu chu. Keng tong, ati diu chu na. Ei chu mai mai, ahivang itabang hahsa tu ham ti, koiman het lou. Thil chu experience hi phat le bou na. Kihe hi bou chu. Tang hi ve tong o, insunga hung hi, thah di jong le, keng a ka khup a chi ka kitu a, Dunlop ka kitu a, khup a ka toi hi chu. Uicha ho, an gancha ho va bang a kivah ta chu. Ne na. I dei ngaichat jong bazar a pot la hi thei lou, hoima ta hi u keng ko la um ta mangai ta hi lai hi ka va bang ho ka vet a, ka in mai ho ka vet a, mun dang mu lou kei ta chu. Ne na. Chujeh a chu, hahsatna hi tamtah kitoh ahivang chu. Sei ding tam a tam chu ahivang ahi. Tua hi sei ding kipe pe ahi, imang hi atam a tam na. Panung le, chong le kisei ta le, kiti ve ta. Chong chu um ding hin tin. Tua hi, ga sei ding a chu, ka pa la, ama hung kei tabang a hat mo, dam mo. Ne na. Kei hat don alai kei chu tua hi. Ka nu chu hile, busy jeng, ama khun isa a na. Ipi ham ka ngaichat chi bolpi a, insung natoh toh thua thil jouse toh, nikhat kicholna man jong anei lou chu. Abol thei sun abol ahi ta khu sisa ta. Hoilai hospital a, na keng ho hi na kijen sa, na kitan sa? Ta Thangminlen in khu na. Ta Doctor Hegin in, Thangminlen in khu. Nazareth a. Nang kimanghel pai pai hospital tam val na. Ajo le khat lang hi le district a doctor Hegit koma ka tao ta chu. Ipi jeh a ka tao ham ti le khat lang a chu sum kiha sen val na. Chulang beh hi alhomna thei pen in district in ni refer uvin ka ti na. Ajo a aman anopna ahin sei a, ajo a aman refer i bol jeh a chu mi specialist khat ahi jeh a amaho doctor a vet kol u ahi jeh a ka na. Ama chun refer in bol le lhomna chu. Masanga pen sanga chu akeh khat kiseng na te na. Chuchu ka vangphat nau, ti ding chu i panpi nau. Ei vang mihem i panpi tam a tam chu. Ga sei ding a, ka loi ka pai he. Ka ngua 1000, 500, 200, ti ho po in thot nau tam a tam chu na. I panpi tam a tam. Chan chu akisuhkhah dan ho le ahung kijen dan, ti ho chu i ga het diu va lom ho chu ahitan. Hiche hi, tua hi kijen be na ding ho um am ahilou le ti hitam adam hitam hi. Kei a dinga chu kijen be a, keng sep thu a va ho jong ka nop talou. Hita hi peaceful tah a, nop tah a kitou a na. Hita hi um a, kijen jong kijen ngai lou. Ana jong um lou chu tua hi. Chi ana lai kitan tha le, ana ding um talou chu. Na. Chu chu. Abou, tua hi ana chu ipi ham tile, lungthim hi bou chu ana hi. Lungthim na. I kigel gel, i tem chang se um pha i kigel le, i mitlhi po. Kikap ji. Ema, i loi i pai ta keu pha khun, i dan dan. An ki um be, ta chu chu ngai tei tei. Ima le mai nopsa, nopsa na kipi. Kigel sit, kingai sit langa chu chu lou kiti na di dan ta chu. Chi ahung kipat na chu, tua na tan na gei uva hi, na jing ham ole abul a hung kipat na ipi. Ana chu abul lang bou chu. Keng phang lai la chan khu na. Dang chu, ano. Ema nat chu, ajim lou chu, ulcer bon a leng ing na. Chutobang natna chu ka tu kha lou chu. Abul lang bou anat le abul lang seh seh chu tan thei lou ham ole ipi ti ham hung kal kal. Aka natna um lou. Doctor hon sei dan na. Chi hi amahon keng lim tuna dinga, ahun chet ti chu. Ahun chet dinga amahon measurement ba, avel vel a tan ngai lou. Keng kitu ding jong le chun na. Avel a tan ngai lou ding. Tia measurement bol a bol. Acha, acha. Ajo le, adang khat a chu, ipi ham tile, anatna chu kal thei hi chu. Akal thei chu, sao tah a ka tat le chu effect man lou na, adang boi lou ti ti. Tua chu itiham khat a keng ibu nom a jong le, tia chu, amahon fit sa tabang a chu, abol. Inchi jat a hi kibol ji ahi ti chu, doctor in chu. Chu ding dui a chu bol. Henge, kipa me. Atin le, hiche, na kisuhkhah sunga chu, mi naloi nagol ahilou le, sopi u nao mi nahin panpi ho jong mi tampi um ding ahin na. Amaho jouse chunga jong sei jou lou kipa thu kahin sei uvin. Tuni nikho hi, keiho hi abul langa kasei ma banga, Hope Foundation WhatsApp group tia hi kakiminvo uva mi phabep khat pi hi, group khat kasem uva, hichea chu kanei khamkham, kajo khamkham lhah a kase khom jiuva, hitia chu mi khat le ni tia hi kavil lele jiu ahin, tu masang langin jong mi phabep khat kahin vil doh tauvin, tuni nikho hin nang vil dinga kahung kihou lou ahi jeh in na, kasei ma banga chun tampi pi in vang koima kakithopi jou pouve hijongle, lungdon, lungkham, lunggim a na um kum le, na kilhamon a, cha beh na don na diham, ahilou le neh thei beh na ga neh na diham na, nangin manchah thei thei khat na, na manchah na dinga chun. Hiche sum. 5000 hi kahin choipeh uvin, hiche hi kasei bangin tampi jong kakithopi jou pouve hijongle, ana lungneo tahih in lang, ana lhase ji tahih in lang, kanam mipi ten eingailu uve, eikhohsah uve tia chun nagel a, kipah tah a neisanpeh ding uvin kahung tauve. Kipah e. Kipah e. Kipah e, sopi u nao te ho, hiche chu keiho, WhatsApp group ho in, kajo khamkham, kabol thei khamkham u ahin, nangin, achaina langa, nasei nom khat le ni aum a le, min seipeh le chun kipah e te ho. Nasei nom chu ipi ham tile, koi hile, neose hin gentheina hahsatna kinei na. Kei jong kagenthei e. Kagentheina chu ipi ham, ken neh le chah kangol in kagenthei e tina hilou chu. Tua an ngol a genthei jong um intin, alungthim nopmo a genthei jong um intin, ipi hile, Hiche ho chu eiman i bear ding na. Akihetmo sah ngai hi. Tua kei jong kakihetmo sah a kagenthei na hi. Ka thoh a ka thoh tut tut hi chu. Chuti banga chu, nam sung hen lang hoilai jongle, sopi chan khompi jousen, gentheina hahsatna ho hi thoh tun tun ding. Pakai Jesu Christa min a chu thoh ana. Man tun tun angai e ti chu, chu hi ka vailhah nom. Ajole, tuchung, tuni nahung, kei koma nahung vah uva, kei vea nahung u hi, kakipah mong mong in, nangho group members, group hi ipi a kisei ta? Hope Foundation. Hope Foundation, Hope Foundation member jouse, naboncha chung uva kakipah in ahi, kakipana sei jou lou, kahin phong e. Ajole, kei jong nin e uvin lang, kei jong kapan thei le, lhaseh a natoh ahin, lhaseh a katoh thei kham kham. Chuchu lhom le jong alhom e nati ti lou kipang e. Kei jong nangho banga hi mi kithopi kathanom. Chini hung peh u jong hi, keini peh sang le agenthei achaga ho pe leu chun kei kakipah thei nalai. Hita chu sei ding a. Chusang chun, tuchun, akinung peh u le nada diu hin tin. Hello. Toh nang hilou chu. Tua ka, abana, nangho nung kajui ding, nangho toh bana chu kei jong hung pang tange ti thu ko chu na. Kipa me. Member a nin et uvin lang. Kan pi thei thei kan pi. Chuchu jo kham kham a, bol thei kham kham kahung bol u hi na, mabana jong mi tampi i bol diu, i kithopi diu, i pankhom diu ahi bouvin na. Boipui, akhohpui, tuni nikho hi, nang nikho hi, nidang le mi khat na dinga jong i pankhom uva, i kithopi kit diu dol ahi bouvin. Hitia chu mi khat seh seh kive jeng thei lou, mi chu i nam sung uva hi kithopi ding, panpi ding, adim ado a um ahi na. Hijongle, amaho lah a chu nang jong nahung jao hin, aban teng le eiho i kitho kit uva, khat i panpi kit diu ta, kitho le le diu ahi bouvin na. Chuchu, tuni nikho a, kahung kihoulimna hon le, ahilou le ngailut jal a Hope Foundation WhatsApp group ho in thilpeh ahin, hiche chu hung hi jengin sopi u le naote ho. Ka kihoulimna hon sunga chu thusei je them jong ka um hon pon, ka geldoh doh hon khan sei masat hon, ka sei khel, ka sei val hon jong tampi um ding ahin, kihethem to utin, ka sei khah hon, ka bol khah hon um a le, achungnung pen Pathen in i bonchauvin phatthei i bohpeh tauhen ti chu achaina pen a khan sei, kipa me o. Kipa.